Säit 25 Joer sinn d'Walfer Bicherdeeg déi gréisste literaresch Attraktioun hei zu Lëtzebuerg. All Joers treffe sech Bicherwierm a verschidde Schrëftsteller zu Walfer fir sech auszetauschen. D'Julia an d'Aurélie waren iech e puer Abléck afänken. D'Walfer Bicherdeeg bidde sou vill, datt et schwéier ass den Iwwerbléck ze halen. Dëst Joer ënnert dem Thema Mir feieren d'Buch hunn sech allerlee Bicherfrënn a Schrëftsteller zu Walfer getraff. Ënner anerem de Jean-Marc Lantz, Engleschproff aus dem Escher Jongelycée. Mär hu fir e klengen Abléck a säin neit Buch Magnetosaurus Nostalgodon gesuergt. Ma ech hat déi Idee schonn ganz laang. Ech wollt ëmmer schreiwen an ech hunn einfach e puer Joer gebraucht, bis mer agefall ass, wéi ech et sollt maachen. An zwar fir eben dann d'Geschicht vun engem jonke Mann ze erzielen, dee vu senger Kandheet erzielt, vu senger Jugend an wéi en dann hannenno al gëtt an dann sech dann säi Liewen nach eng Kéier duerch de Kapp goe léisst, elo esou kuerz virum Doud. Et am Fong ganz wichteg, wann eng gewëssen Identifikatioun géing stattfannen, dass ech net just eng Geschicht erzielen, déi mir noläit, mee awer och aner Leit vläicht eppes ka bréngen. Dunn hunn ech, du sinn ech lassgefuer. Et ass esou munches vu mengem eegene Liewen dran, mee et ass keng Autobiographie an ech hunn d'Achtzeger Jore materlieft. Dat heescht, aus där Zäit sinn eng Rei Saachen, déi mir och passéiert sinn, mee si si esou verstallt, entfriemt, dass een, dee mat derbäi war, se am Fong net méi géing erëmerkennen. Ech hoffe ganz einfach, dass et, dass et de Leit gefält. Et ass e Buch, wou och, mat deem och ka gelaacht ginn. Et sinn och elo witzeg Passagen dran, et sinn ganz seriö Passagen dran. An ech denken, ech hunn, wat ech zumindest versicht hunn ze maachen, ass e Buch ze schreiwen, wat elo aner Leit och vläicht e bëssen de Spigel ka virhalen, wou aner Leit sech kënnen dra gesinn an einfach an der Hoffnung, dass dass een och esou en Dialog tëscht de Generatiounen ka maachen, och vläicht wann jonk Leit liesen, dass se sech soen, hei déi waren deemools genau esou domm wéi mär. Natierlech huet eis och staark interesséiert, ob den Här Lantz nach weider Bicher wëll erausbréngen. Am beschten zu zwee. Nieft him huet de Muck verdéift a. Bestëmmt, awer am Moment hunn ech nach keng Zäit. Ech si elo, wéi gesot, elo erëm mat der Schoulaarbecht am gaangen a mir maachen och elo e bësse Reklamm, wéi hei op de Walfer Bicherdeeg fir d'Buch an do stécht och nawell Aarbecht derhannert. Ech muss natierlech och mat mengem Verlag nach diskutéieren, mee ech hu ganz, ganz vill Ideeën. Mee ech hunn och erëm Loscht fir ze molen. Ech muss einfach elo kucken, wat passéiert no Chrëschtdag. Dann mengen ech ze wëssen, wat ech wäert maachen. Säit gutt 20 Joer sinn d'Museker aus der Brigade d'Intervention Musicale, ofgekierzt bim, vum Luciano Pagliarini zu Walfer dobäi a suerge fir Ënnerhalung mat hiren Instrumenter. Hei e klengen Androck. Als grouss Iwwerraschung waren dëst Joer 3 Bestseller-Autoren op de Walfer Bicherdeeg, den Daniel Kehlmann, d'Anja Di Bartolomeo an de Jean Back, a si hunn do och ënner anerem hir Bicher virgestallt a Liesunge gehal. De ganzen Dag iwwer kréien och déi jonk Gäscht d'Méiglechkeet a verschiddenen Ateliere matzemaachen, fir eng Idee vun der Literatur ze kréien. Niewent deene ville Bicher, déi een ze kafe kritt, kann een och selwer an engem Schreifatelier deelhuelen. A säit 13 Joer gëtt och de Lëtzebuergesche Bicherpräis zu Walfer iwwerreecht. Natierlech gouf de ganzen Dag iwwer och fir Iessen an Drénke gesuergt.